Allah tu pintangan di situ aja tuh. Ada wali itu, ada kita nih ngalih banar maingat Allah, rancak lupa. Ada wali itu ngalih banar malupaakan Allah, kada kawa lupa. Kan secara batin tadi, secara hukum pulang tuh, inya kada kawa tapisah lagi lawan Allah Ta'ala. Inya sudah kontaknya itu jaka kaya magnet tuh sudah barikit, kaya itu pang tadi tuh. Ada kita nih bahanu tahayut, bahanu lapas, tahayut lapas, kaya itu pang tuh. Jadi nang iyanya batin. Adapun zahir, adapun zahir itu kukurang labih. Nah, jadi amunnya urang tapandang zahir, apa bedanya aja aku lawan sidin tuh sama, bahkan makan pina tagancang sidin bahanu. Yang kada ada sangkut pautnya batin ini. Jadi ya zahir ini. Jadi makanya urang tuh, apa bedanya antara Sayyidina Abu Bakar Siddiq tah lawan Abu Jahal di dalam memandang Rasulullah? Napa bedanya? Jawabannya, Abu Jahal tapandang awaknya, Abu Bakar Siddiq tapandang rohnya. Situ aja membedakan. Ketika Abu Jahal melihat awaknya, sama ai lawan aku, bahkan melihat hartanya banyak aku, melihat macam-macamnya harat aku. Aku sudah jadi anggota DPR. Ini maaf, anunya jaka bahasa ini tah. Abu Jahal itu anggota nang termuda daripada Darun Nadwah. Jadi Darun Nadwah itu selevel DPR pusat, kada nang kabupaten lagi pang. Dan itu rata-rata urang 60 tahun, 50 tuh paling lakas, 60, 70 hanyar kawa masuk ke situ. Inya mun kada sudah matang berpikir. Abu Bakar itu, apa, Abu Jahal tuh belum 20 sudah kawa masuk Dewan Darun Nadwah. Makanya ngarannya napa? Ngarannya kada nang Abu Jahal pang. Abal Hakam. Kan hikmah, ahli hikmah, urangnya pintar luar biasa, cerdas, jenius. Kan itu napa ngarannya, hikmah. Napa, Beb, anu, Beb, Pancasila nang keempat apa, Beb? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan. Itu urang-urang nang hikmah, bijaksana, itu nang boleh jadi perwakilan rakyat, kaya itu modelnya tah. Abu Jahal itu termasuk urang nang ahli hikmah, urangnya cerdas, pintar. Kaya itu. Jadi dasar urang hebat, Abu Jahal tuh urang hebat. Kawa masuk Darun Nadwah ketika sekitar umur mungkin 17 atau 18 tahun. Nang lain tuh 40, 50, banyak nang 60 hanyar masuk jadi anggota Darun Nadwah. Tatapi ketika salah manggunaakan, lalu dibalik urang, jadinya nya limpat pintar bahasa guru bahari, lalu jadi bungul. Jadi Abal Hakam berubah jadi Abu Jahal. Kapintaran tadi tah, jakanya pang pintar tuh digunakan bujur-bujur, tantunya aturnya urang nang paling tadahulu menerima Rasulullah, paling tadahulu beriman kepada Rasulullah. Di mana salahnya Abu Jahal tah? Tapandang di antaranya dan kawan-kawan, artinya bukan Abu Jahal aja, seluruh orang kafir ya, tapandang luarnya aja. ما لهذا الرسول, kata-katanya kaya itu di Quran tah, ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Ini mangaku jadi rasul, makan nasi jua, ke pasar jua, batutukar jua. ما أرسلنا من رسول, ujar Allah, إلا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Ujar Allah, berataan nabi bahari kaya itu. Berataan nabi bisa makan, berataan nabi babini. Itu kada ada sangkut pautnya, bukan berarti nabi kada bisa makan. Nang iyanya batinnya tah, itu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini nang dipandang. Ini karena ini dapat wahyu daripada Allah. Napa apa aku ujar Allah, napa apa aku ujar Allah. Lalu itu nang jadi iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq tah. Nah, amunnya inya datang, napa haja ujar Nabi itu dari Allah, aku percaya. Inya bapadah ka langit katujuh gin aku percaya. Karena Allah Maha Kuasa. Nah, kaya itulah kaina manusia nih lawan wali-wali Allah. Amun urang tapandang zahirnya, boleh jadi kaina maiktirad. Tetapi kalau sudah dibukaakan Allah, kita tapandang batinnya tah. Ini urang dekat lawan Allah, ini urang dekat lawan Rasulullah. Nah, kita balaluan kadada maiktirad lagi, balaluan jatuh cinta haja lagi kita. Nah, lalu kita kadada iktirad, lalu kita yakin. Nah, dua syarat ini, ya am sudah tah. Otomatis berarti kita sudah dekat lawan Allah. Otomatis kita sudah sampai lawan Allah. Masalah wayah apa kena dibukaakan Allah itu tasarah Allah Ta'ala aja lagi. Nah, bahkan amun Syekh Saman itu sidin bapadah, jar sidin sebelum, minimal ikam sebelum mati kena sudah dibukaakan Allah. Sesaat sebelum mati amun umpat lawan aku, sampai kaya itu amun Syekh Saman. Nah, tetapi ujar ulun di dalam kenyataannya tadi tah, itu ada nang memang masih hidup, ada nang menjelang mati, ada nang kena bahkan sudah di dalam kubur. Di dalam kubur tuh ada nang lakas, ada nang lambat pulang, ada nang kena di padang mahsyar, dan seterusnya sampai terakhir kena ada nang di surga hanyar dibukakan. Ternyata bujur. Cuma masalah dibuka kada dibuka tuh itu masalah malihat kada malihat banar aja lagi. Masalah dekatnya sudah. Itu aja tah. Cuma masalah melihatnya aja lagi atau merasanya aja lagi belum gitu. Jadi secara ilmu itu sudah, setiap orang dekat dengan wali Allah, orang sampai lawan wali Allah berarti sudah parak lawan Allah. Itu secara hukumnya tuh. Cuma merasa dan melihatnya, nah itu masalah zauq, kena ada nang dibukaakan di dunia, tadi ada nang dibukaakan di saat sakaratul maut, ada nang seterusnya di dalam kubur dan seterusnya dan seterusnya. Kan itu untungnya tadi tuh. Jadi kaya apa garang itu sederhananya tuh, kaya apa garang kita nih handak parak lawan Allah, paraki wali Allah, selesai, titik. Hayyan kana dzalikal wali au maitan, pulang handak ditambah itu, nang hidup kah nang mati kah? Karena wali-wali itu kada bamatian. Nya sudah mati tadahulu. Mati itu sakali haja, jaka itu tuh ya kalau lah. Jadi ada mati, mati suri ngarannya, ada mati maknawi. Mati suri itu iya nang dicabut roh, ada mati maknawi itu iya nang nafsunya sudah mati. Awaknya masih hidup. Nah, itu nang kisah kami wali-wali Allah Ta'ala kada mati, kami bapindah. Kenapa? Karena inya sudah mati sebelum mati. Nafsunya tuh sudah mati. Jadi hukumnya inya sudah mati. Jadi ketika mati nang dicabut roh itu cuma bapindah banar aja lagi dari alam nang nyata kepada alam nang kada kelihatan. Nah, tetapi tetap hidup. Lain keadaannya lawan orang nang mati bujuran kaya itu tah, nang balum mati. Makanya ada hadis kalau lah, "Mutu qabla an tamutu," jar Nabi, matilah sebelum kalian mati. "Faman arada yanzura ila maitin yamshi falyanzur ila Abi Bakrin." Barang siapa handak melihat orang mati bajalan juuk-juuk, liatilah Abu Bakar Siddiq. Oh, nah, Abu Bakar Siddiq diulah Nabi jadi